Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа паян тӗп хулара Чӑваш Енри ҫар династийӗсен слечӗ иртрӗ. Мероприятие хастар вӑрҫӑра пулнӑ ветерансем те хутшӑнчӗҫ. Ҫак залра чӑн-чӑн патриотсем пуҫтарӑннӑ. Ӑру историне вӗсем малти вырӑна хураҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Ҫак пысӑк пуянлӑха упраса хӑварас тесе ачисемпе мӑнукӗсене Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ аслашшӗпе асламӑшӗсен паттӑрла ӗҫӗсем пирки каласа параҫҫӗ. Слета пурӗ ҫичӗ ҫар династине чӗннӗ. Вӗсенчен патша ҫарӗ вӑхӑтӗнчи офицерсен тӑванӗсем те пур. Кашни династи историйӗ тӗрлӗрен. Пӗрисен аслашшӗпе асламӑшӗсен, кукашшӗсемпе кукамӑшӗсен авиацин полкӗн командирӗ пулнӑ. Теприсем ахаль салтаксем. Ҫапах та вӗсенчен кашнийӗ вилӗмрен хӑрамасӑр вӑрҫӑри хаяр ҫапӑҫусене хутшӑнса Тӑван ҫӗршыва юратнине кӑтартнӑ. Унран пысӑк туяв ҫук, уяв ҫук. Питӗ кирлӗ праздник. Питӗ асӑнмалла ӑна. Пӗтӗм халӑхӑн асӑнмалла, ҫамрӑксен тем более. Тӑван ҫӗршыва юратма, сума сума вӗрентеҫҫӗ ҫак ҫынсем. Ҫичӗ династи ӑру историне упраса хӑварни питӗ паха.